person who thinks all the time has nothing to think about except thoughts. So, he loses touch with reality and lives in a world of illusions. By thoughts, I mean specifically chatter in the skull, perpetual and compulsive repetition of words, of reckoning and calculating. I'm not saying that thinking is bad. Like everything else, it's useful in moderation. A good servant, but a bad master. And all so-called civilized peoples have increasingly become crazy and self-destructive because through excessive thinking they have lost touch with reality. That's to say, we confuse science with the real world. Veréis, hoy os traigo uno de los discursos más valiosos de la humanidad y gran parte es en nombre de la medicina y veréis, en el mundo actual hay una infinidad de derechos, bueno, ya lo he comentado en otro vídeo, hay una infinidad de derechos inhumanos que se incumplen, sobre todo en países tercermundistas, pero luego lo que se ve en este vídeo al principio, os lo he enseñado a través de imágenes y tal, es asombroso. Y ya no es países tercermundistas, son primermundistas con empresas. Y mucha gente trabaja ahí, no tiene la culpa, pero son los dueños de las empresas que nos utilizan estas tecnologías, o estos medios, o este dinero para hacer esas cosas. Entonces, ¿qué ocurre? Destrozamos el planeta y ahora veréis ¿qué alternativa tendríamos si nosotros llegamos a extinguir todos los recursos del planeta? Y no es nada bueno. El planeta más cercano, habitable, que tenga lo que es, lo más importante que pueda haber en una naturaleza para que cualquier ser vivo cumpla su función, es las plantas y el agua. Si no hay ninguna de estas dos cosas, estamos jodidos. Y el planeta más cercano, habitable, está a 4000 años luz. Es decir, que el planeta más cercano habitable con las plantas y agua está a 4000 años luz. Suponiendo que aún tiene todos los recursos necesarios para que haya plantas y agua. Que esto se ha hecho a través de cálculos a partir de telescopios que ha hecho la NASA, etcétera, y otras organizaciones alrededor del mundo para ver los planetas habitables que hay en el universo. Y no sabemos con certeza si nosotros nos podemos bien adaptar a esos planetas y tal, pero sí son habitables. Entonces seguramente tengan agua y plantas, pero está a 4000 años de distancia, a la velocidad de la luz. Y es decir, si la humanidad se queda sin agua, sin plantas, le va a tocar coger una nave, enviarla hasta por allí y va a estar 4000 años varado la humanidad en una nave, suponiendo que sobrevive y tiene los recursos para sobrevivir en la nave. Si no, yo sé que si en este mundo se pueden hacer cosas asombrosas y pueden venir tiempos muy buenos, pero es que sigamos los pasos adecuados, que los países colaboren entre sí, que las empresas colaboren con mejor tecnología, que los países y empresas colaboren juntos para hacer un futuro mejor, que pueden venir tiempos muy buenos y las matemáticas lo dicen en diferentes campos. Vienen tiempos muy buenos, pero hay que poner todos de su parte, y con ello me refiero a empresas, países, etc. Entonces uno es uno de los vídeos más valiosos de la humanidad y
Ya lo habré comentado en alguna que otra película también. La humanidad consume los recursos de varios planetas cada año. Es sorprendente la cantidad. Y por no hablar la cantidad de animales que matamos para consumir carne o cuero. Hay alternativas. Hoy en día hay alternativas al cuero. Por ejemplo, ya en México se está utilizando cuero a base de cactus, que tiene ahí de hecho la misma textura y el mismo tacto, solo que en vez de matar a un animal, utilizas una planta. Es un muy buen invento. Y es cuero a base de cactus. Hay alternativas al plástico, por ejemplo, que en vez de ser plástico, por ejemplo, yuca o, ¿cómo es que se llama? Yuca. Hay varias, también hay de algas, hay bolsas de algas. Pero claro, toda esta tecnología tiene que llegar a todo el mundo y ser accesible a todo el mundo. No se puede quedar solo en unos sitios. Y esto lo tienen que regular, etcétera. Las empresas se tienen que expandir, etcétera. Y eso va a tomar un tiempo. Y tiene que llegar lo antes posible, porque el mundo, estamos agotando los recursos del planeta. Cada año. Y es mucho. Y el planeta más cercano está a 4.000 kilómetros. 4.000 años luz. Yendo a la velocidad de la luz, es decir, supongamos que cogemos una nave yendo a la velocidad de la luz, 4.000 años luz. Hasta aquí termina el vídeo.